Nyob zoo na kwv tij neej tsa sawv daws yom. Ntawm no kuv yog ib tug tub xa moo zoo yom, kuv yuav los qhia txog Vajtswv txoj lus me ntsis rau peb. Mas txawm li cas los peb ua Vajtswv tsaug es peb yuav los kawm Vajtswv txoj lus ua ke. Mas zaj lus qhuab qhia hnub no kuv yuav muab los rau peb kawm, mas kuv muab rau lub npe tias yam uas Vajtswv ntxub thiab zam txim tsis tau no na lub npe. Yog li ntawd peb los saib Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm phau ntawv yog Vajtswv txoj lus cawm txoj sia. Phau ntawv yog phau ntawv Paj Lug tshooj 6 na, tshooj 6 nqe 16 pes txog 19 ntawm no, mas seb nws hais li cas. Ntawm no mas nws hais no hais tias, ntawm tshooj 16 nws hais no tias muaj xya yam uas tus Tswv ntxub kawg nkaus thiab zam txim tsis tau li. Yog li no, yam ib, ua qhov muag qauj leg. Yog li yam ob ntawm no nws tias tus nplaig hais lus dag, ob txhais tes maj nroos mus tua tej neeg tsis muaj txim. Yam plaub, lub siab ntaus tswv yim ua phem. Yam tsib, ob txhais ko taw maj nroos mus tua tej neeg ua tej kev phem. Yam rau, ua tim khawv tsis tseeb dag ib tug dhau ib tug. Yam xya, thiab ua tej neeg taug xaiv kom tej phooj ywg muaj teeb meem. Ces peb los thov Vajtswv ua ke. Vajtswv kws yog peb leej txiv tus zoo kawg nkaus, lub sij hawm no me yau tus kheej yuav los muab koj txoj lus rau los peb sib cog kawm faib ua ke. Thov koj tus ntsuj plig coj peb txoj kev pub pab rau peb kom yuav ua tau raws li koj lub neej, ua raws li koj lub siab nyiam. Txoj kev tom ntej yuav sib cog kawm koj txoj lus ntawm no, muab fij tib co cog ntawm koj lub npe, tej taij koob thov hmoov tej no ntawm Tswv Yexus lub npe zoo kawg nkaus. Amees. Yog li ntawd, zaj lus qhuab qhia hnub no mas kuv yuav muab faib rau peb kawm yog muaj xya yam. Peb los saib yam ib. Peb los saib yam ib nyob rau ntawm tias ua qhov muag qauj leg. Qhov muag qauj leg no yog li cas yom? Qhov muag qauj leg ntawm no yam ib peb los saib hais tias qhov muag qauj leg nws nyob rau ntawm Mathais tshooj 3, Mathais tshooj 5 no, nyob ntawm Mathais tshooj 5 nqe 38. Ntawm Mathais tshooj 5 nqe 38 ntawm no mas nws hais li cas ntxiv thiab, peb los saib rau ntawm no. Mas nws hais no 38 ntawm no nws hais no tias, nej twb hnov tej uas ua qhia hais tias qhov muag pauj qhov muag. Mas yog li ntawd yom, peb ua neeg nyob, peb tsis paub hais tias peb yuav ua li cas thiab peb yuav zoo li cas, rau qhov peb ua neeg nyob ces peb ob lub qhov muag ntawm no xoj laim coj peb mus ua kev txhaum, thiab peb coj peb mus ua tej yam uas tsis zoo. Mas yog li ntawd, qee zaus lub sij hawm uas thaum peb lub qhov muag na, mas peb tseem mus pom luag tej yam khoom los tej yam dab tsi yom, mas peb yeej xav hais tias, o, cas yam no zoo luaj, peb lub qhov muag pom ntej, ces peb twb xav yuav mus kov. Mas qhov no twb yog txoj kev txhaum uas Vajtswv xav hais tias qhov ntawd yog yam Vajtswv zam txim tsis tau. Thiab dhau li ntawd, peb pom luag tej ntxhais lossis pom luag tej poj niam, yog hais piv rau peb cov txiv neej na, mas pom luag tej ntxhais tej poj niam ib nyuag dhau ib muag xwb, mas peb lub qhov muag ntawd yuav tsum ntsia, yuav tsum xav zoo. Yam thib ib yuav tsum xav zoo no na. Xav zoo hais tias pom, o, luag zoo li no, luag tus yam ntxwv zoo kawg, luag coj tau zoo kawg, mas thiaj zoo. Ho yam thib ob tuaj, ces yog koj xav phem no. Yog koj xav phem, ces koj pom luag, koj twb xav tias, o, kuv xav ua li no rau nws. Pom tej tug ntxhais los koj lub siab, koj lub qhov muag ntawd twb xav tias kuv ntsia nws mas tsis yog kuv ntsia qhov zoo, kuv ntsia rau qhov phem. Mas yog li ntawd thaum peb ntsia rau qhov phem lawm, ces yuav muaj teeb meem lub qhov muag coj peb mus txhaum. Ces yam Vajtswv kom peb siv peb lub qhov muag mas yog siv nyeem Vajtswv txoj lus, thiab siv nyeem hu tej nkauj qhuas Vajtswv xwb, tsis yog siv rau peb yuav mus saib luag tej tsis zoo, yuav mus saib rau luag tej yam uas muaj teeb meem. Tej thaum peb pom luag tej, mas peb cov Hmoob ib txwm pom khw tias, xyov koj ntsia luag tej mas koj ua tib lub qhov muag dawb lias. Yog thaum koj ua qhov muag dawb lias ntawd lawm txhais tau tias xyov koj yuav lub qhov muag ntawd ua li cas rau luag los tsis paub, koj lub qhov muag ntawd ntsia luag zoo los ntsia luag phem. Mas yog li ntawd, kom peb nco ntsoov hais tias peb lub qhov muag yuav tsum tsis txhob ua tib lub qhov muag qauj leg, dawb luj lias rau luag tej. Yog ua li ntawd nws tsis zoo thiab nws ua muaj teeb meem rau peb. Mas kom peb cov kwv tij, yog peb ntseeg lawm cov tsis tau ntseeg kom peb yuav tau coj tus yam ntxwv ntawm peb lub qhov muag, txhob mus saib luag ua rau tej yam txhaum, txhob mus saib luag rau tej yam tsis zoo. Peb yuav tsum saib peb lub qhov muag saib toob kas ntawd tsuas yog saib qhov uas zoo, qhov yuav coj mus kawm yam qhov zoo xwb, tsis txhob mus saib rau yam phem. Peb saib ntxiv rau yam thib ob, yam thib ob tias tus nplaig hais lus dag. Peb tus nplaig txhua yam peb hais lus, peb yuav tsum muab los nyeem Vajtswv txoj lus, hais Vajtswv txoj lus, hu cov nkauj qhua Vajtswv xwb tus nplaig. Txhob mus xyaum hais tej lus dag. Koj pom kiag tus no hais yog yam no tsis zoo, koj sim roj mus taug xaiv hais kiag rau yam tod ntxiv, ces yog koj tus nplaig ntawd hais lus dag, hais lus, koj tus nplaig ntawd yog tus nplaig muaj kuab, thiab yog tus nplaig uas dag hais tsis tseeb. Mas yog li ntawd peb yuav tsum, tus nplaig yuav tsis txhob xyaum hais lus dag, peb yuav tsum hais lus tiag tiag xwb. Mas yog li ntawd peb kwv tij Hmoob, peb txhua tug mas peb lub qhov ncauj tus nplaig ntawd mas peb hais lus, peb hais ib lo lus xwb mas tib mob rau luag heev. Mas vim rau qhov tus nplaig ntawd yog tus nplaig yam ib, peb saib yam ib, ib yog hais lus zoo. Hais lus zoo yog nyeem Vajtswv txoj lus hais rau qhov zoo, hais rau qhov ncaj ncees tus nplaig ntawd, mas hais rau qhov yog, hais lus ib yam luag tej tias luag tej txaus ntseeg, hais lus rau luag tej yuav tau, mas thiaj yog tus nplaig zoo. Tiam sis yog koj yam ob yog koj tus nplaig phem, mas koj hais ib lo koj tus nplaig ntawd xav maj kauv cov lus ntawd mus ua rau tua tau luag, ua rau luag muaj mob muaj nkeeg, mas ua rau luag muaj teeb meem. Mas yog li ntawd yam hais lus dag yog lus tsis tseeb lus cuav. Koj ib tug phooj ywg zoo li no xwb koj txog tod koj tus nplaig sim mus dag tias zoo li no los. Mas yog li ntawd kom peb ceev faj hais tias peb tus nplaig ntawm no yog ib tug nplaig muaj kuab. Vajtswv txoj lus yeej tias txhua yam uas peb hais yog ncaj ncees thiab uas raws li Vajtswv tus dej siab mas yuav tsum yog yam zoo. Tias yam peb hais yog tsis raws Vajtswv dej siab mas yog peb hais yam dag, tus nplaig hais lus dag thiab tsis ncaj ncees tsis haum Vajtswv siab. Mas yog li ntawd peb cov ntseeg yog peb leej twg yog ib tug ntseeg lawm tus nplaig txhob mus xyaum hais lus dag. Tus nplaig yuav tsum hais qhov tseeb, nyeem Vajtswv txoj lus, qhia Vajtswv txoj lus, thiab yuav tsum hais yam ncaj ncees, muaj kev hlub kev zam txim, muaj kev ncaj ncees, thiab tsis txhob mus hais tej yam uas tsis tseeb yuav hais lus cuav. Mas yog li ntawd peb tsis txhob mus xyaum ua tej tus nplaig uas hais lus tsis tseeb. Yog peb tus nplaig hais lus tsis tseeb peb yuav mus raug kev ploj kev tuag. Tiam sis yog peb hais lus tseeb, peb yuav yog ib tug neeg ncaj ncees. Yog li ntawd peb saib ntxiv yam thib peb. Yam thib peb no tias ob txhais tes maj nroos pais tua tej neeg tsis muaj txim. Mas yog li ntawd peb ob txhais tes ntawm no, txhua yam peb yuav kov ib yam khoom los yog ob txhais tes coj peb mus kov. Txhua yam peb txhais tes no yuav tua ib rab riam los ib rab txuas ib rab dab tsi yuav ua hauj lwm dab tsi los yog ob txhais tes. Yog li ob txhais tes no mas yog ob txhais tes xav maj maj nroos mus ua tej kev tua tej neeg tsis muaj txim. Mas yog li yam ib peb saib tias txhais tes zoo li cas. Txhais tes zoo yog cev mus hlub luag, mus plhws luag thaum luag ntsib kev txom nyem, thiab mus pab luag, luag ua tsis tau yam twg pab luag yam ntawd yog txhais tes zoo. Thiab yog txhais tes uas fwm luag, txhais tes khloj no thwm luag mas thiaj yog txhais tes zoo. Mas yog li ntawd peb txhais tes yuav tsum coj rau qhov zoo xwb, tsis txhob coj mus rau tej yam phem. Yog li ntawd peb saib rau yam ob hais tias txhais tes uas yuav mus ua txhaum tua tej neeg tsis muaj txim. Mas tej uas yuav tua tej neeg tsis muaj txim ntawd mas yog yus txhais tes no. Thaum koj npau taws lawm, koj ib khub niam txiv lossis koj ib tug phooj ywg, es koj npau taws koj sib ceg mas koj lub nrig no yog lub yuav ntaus ua ntej, txhais tes no yog yuav ntaus ua ntej. Thaum twg koj npau taws heev lawm, koj tus ntxiv tes no yog tus yuav taw ua ntej rau luag. Tab sis kom koj ceev faj tias koj sab tes no koj taw ib tug rau luag, tiam sis mas peb tug taw rov qab rau koj lawm. Mas kom koj ceev faj li ntawd, mas koj txhais tes ntawm no tsis txhob maj nroos mus ua tej kev phem, tsis txhob mus tua neeg, tsis txhob mus hais yam tsis zoo rau luag, mas koj yuav tsum hais yam ncaj ncees xwb, yuav tsum ua qhov zoo. Mas peb cov ntseeg lawm, mas peb yuav tsum xyaum coj peb sab tes, yog mus tuav Vajtswv txoj lus, mus tej nkauj, thiab yog yuav tsa koj sab tes ntawm no qhuas Vajtswv, thiab